A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo maaih qangx aengx duqv gapv jienv juangc jienv ndau wuov hoqc hiuv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi yaac fih hnangv nyei bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv maaih 66 buonv. Bun nqoi benx loz-ngaengc waac 39 buonv orqc, liuz benx siang-ngaengc waac 27 buonv. Tin-Hungh ganh dorh mienh fiev daaih. Ging-Sou maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh yaac zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, yaac njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih deix mienh sienx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo nyei maengc ziouc tiuv daaih benx kuv mienh mi'aqv orqc. Yie yaac fih hnangv nyei sienx gorngv Ging-Sou se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, haih tengx duqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo sienx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Mienh muoz-doic aac, ih zanc mbuo daaih taux Haa^mbaa^gukc da'nyeic zaang. Haa^mbaa^gukc da'nyeic zaang da'yietv mingh taux da'faam yiemc. Ndaangc mbuo jiez gorn porv mengh naaiv douc Ging-Sou nyei waac nor, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqipv m'zing daux gaux, tov Ziouv nyei Singx Lingh benx mbuo nyei fin-saeng dorh mbuo porv mengh bun mbuo haih mengh baeqc yaac bieqc hnyouv oc. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqipv m'zing daux gaux orqc. Yie mbuo hlaan jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih, weic zuqc meih se zeix lungh zeix ndau yaac zeix maanc muotc. Meih zeix mbuo nyei ziangh maengc, yaac bun yie mbuo ziangh jienv. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en. Ih zanc yie mbuo oix jiez gorn hoqc hiuv naaiv buonv Ging-Sou, naaiv douc Haa^mbaa^gukc da'nyeic zaang da'yietv mingh taux da'faam yiemc. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh yie mbuo porv mengh bun yie mbuo bieqc hnyouv. Fih hnangv nyei, yie daux gaux tov Ziouv korv-lienh, longc yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, maaih waac haih porv duqv nqaengc, porv duqv mengh taux naaiv douc Ging-Sou nyei zien leiz, weic bun muangx nyei mienh haih mengh baeqc, haih bieqc hnyouv taux Ziouv fiev daaih nyei gorn-ndoqv, Ziouv fiev daaih nyei eix leiz. Haaix norm dorngx aqc duqv bieqc hnyouv, tov Ziouv nyei Singx Lingh longc gunv yaac goiv yienc daaih, longc waac haih bun mienh muoz-doic bieqc hnyouv camv jienv faaux. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei en yietc liuz maiv goiv yienc. Tov Ziouv dorh muangx nyei ih hnoi, dongh ninh mbuo duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx, bangc naaiv deix sienx fim, bangc naaiv deix gorn-ndoqv nyei zien leiz Ging-Sou nyei waac, dengv yaac tipv qaqv njaaux yie mbuo, bun sienx fim wuonv jienv faaux. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Haa^mbaa^gukc yiem da'nyeic zaang. Yiem naaiv da'nyeic zaang nyei hoc-dauh, mbuo oix gorngv taux douc waac mienh bieqc hnyouv nyei jauv. Yiem da'yietv zaang mbuo buatc douc waac mienh maiv haih sienx dingc. Mv baac ih zanc nor mbuo hiuv duqv Tin-Hungh dau ninh maiv mengh baeqc nyei jauv. Ziouv dau ninh oix hiuv nyei da'yietv nzunc, zoux bun ninh aengx jaa maiv mengh baeqc. Mv baac Tin-Hungh oix dau ninh, bun ninh hiuv. Hnamv nyei mienh muoz-doic gorx-youz aac, se gorngv meih maiv mengh baeqc, gunv daux gaux naaic Tin-Hungh. Se gorngv maiv zeiz gengh sienx dingc Tin-Hungh, maiv dungx zoux hnangv sienx nyei. Gengh oix zuqc sienx dingc Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv mbuo oix mangc taux Haa^mbaa^gukc da'nyeic zaang, yiem da'yietv yiemc mingh nor, gorngv taux douc waac mienh zoux nyei sic. Da'nyeic zaang da'yietv yiemc Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv? Ging-Sou gorngv, Yie oix souv jienv siouv gaeng nyei dorngx, yiem laauh gu'nguaaic mangc, mangc gaax Ziouv oix gorngv haaix nyungc mbuox yie. Yie yaac oix zuqc hnangv haaix nor dau naaiv deix ngopv nyei waac. Haa^mbaa^gukc gorngv ninh oix yiem laauh gu'nguaaic mangc. Ninh oix yiem gu'nguaaic laauh mangc gaax Tin-Hungh hnangv haaix nor zoux. Camv nzunc douc waac sou beiv douc waac mienh hnangv siouv gaeng mienh. Yiem E^se^ken Sou yaac gorngv, Baamh mienh aah! Yie liepc meih zoux siouv gaeng mienh, siouv I^saa^laa^en nyei zeiv-fun. Meih haaix zanc haiz yie gorngv, meih oix zuqc dorh yie nyei waac donv ninh mbuo. E^se^ken 3 zaang 17 yiemc. Douc waac mienh benx siouv gaeng mienh oix zuqc douc Tin-Hungh nyei waac mbuox deic-bung. Ninh mbuo ganh oix zuqc liuc leiz Tin-Hungh hatc liuz nyei waac. Maaih domh laatc nyei zingh, lungh muonz siouv gaeng mienh oix zuqc mangc jienv win-wangv. Se gorngv ninh ziepc zuoqv nyei, naaic norm zingh ziouc baengh orn. Mv baac da'faanh ninh mbienv hnyouv fai win-wangv daaih fatv yaac maiv mbuox mienh, naaic norm zingh zuqc kouv aqv. Weic naaiv Tin-Hungh nyei douc waac mienh Haa^mbaa^gukc cingx daaih gorngv, ninh oix zuqc mingh wuov laauh gu'nguaaic yaac zuov jienv Tin-Hungh nyei waac. Ninh oix zuqc mingh wuov laauh gu'nguaaic zuov jienv Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh hnangv haaix nor mbuox ninh, ninh oix zuqc kuinx, oix zuqc mbuox baeqc fingx, weic zuqc ninh se hnangv siouv gaeng mienh. Mangc gaax, Ziouv oix gorngv haaix nyungc mbuox yie. Ninh gorngv ninh oix yiem laauh gu'nguaaic longc noic zuov, weic zuqc ninh hiuv duqv Tin-Hungh oix dau, Tin-Hungh oix mbuox, oix dau ninh. Taux ziangh hoc Ziouv oix dau ninh. Ninh sienx gorngv Tin-Hungh oix dau ninh, oix mbuox ninh, oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, fih hnangv nyei Tin-Hungh oix mbuox mbuo, oix dau mbuo, se gorngv mbuo zuov ninh, muangx ninh, koi hnyouv koi m'normh muangx Ziouv dau mbuo nyei waac, mbuo ziouc haiz ninh dau, ziouc haiz ninh mbuox mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Yie yaac oix zuqc hnangv haaix nor dau naaiv deix ngopv nyei waac. Haa^mbaa^gukc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh dau nyei waac horpc nyei, weic bun ninh mengh baeqc Ziouv nyei za'eix. Ninh yaac a'hneiv zuov jienv Ziouv. Ziux mbuo buatc nor, Tin-Hungh maiv zeiz zanc-zanc liemh zeih dau mbuo jouh nyei waac, zeiz nyei fai? Tin-Hungh maiv zeiz liemh zeih dau dongh mbuo jouh nyei waac, maiv zeiz liemh zeih zoux maanc sic bun mbuo, fai zoux ei jienv mbuo daux gaux mbuo qiemx zuqc nyei. Ninh dingc hnyouv oix dau Haa^mbaa^gukc mv baac oix zuqc zuov taux ninh nyei ziangh hoc. Tin-Hungh dingc hnyouv oix dau Haa^mbaa^gukc, maiv zeiz ei Haa^mbaa^gukc nyei ziangh hoc, mv baac ei Tin-Hungh ganh nyei ziangh hoc. Nzunc baav mbuo ganh hnyouv beqv, mbuo ganh oix Tin-Hungh dau ih zanc, mv baac Tin-Hungh nyei ziangh hoc maiv zeiz mbuo nyei ziangh hoc. Tin-Hungh suonc nyei. Tin-Hungh hiuv duqv hnangv haaix nor mbenc, hnangv haaix nor dau ninh nyei mienh. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo cingx daaih oix zuqc zuov, oix zuqc muangx Tin-Hungh, oix zuqc zuov Ziouv nyei ziangh hoc. Taux Tin-Hungh nyei ziangh hoc ninh ziouc daaih zungv maiv ngaih. Mbuo oix zuqc jangx, ninh nyaangc jienv, maiv oix bun haaix dauh zuqc mietc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh nyaangc jienv, maiv oix bun haaix dauh zuqc mietc. Se gorngv Tin-Hungh maiv nyaangc jienv nor, meih caux yie oix zuqc mietc mi'aqv, weic zuqc mbuo maiv duqv qangx goiv hnyouv guangc zuiz, weic zuqc mbuo m'normh hoz, mbuo hnyouv ngaengc, mbuo maiv kangv sienx Yesu, lauh haic cingx daaih sienx Yesu. Tin-Hungh nyaangc jienv, maiv oix bun meih caux yie zuqc mietc, taux meih caux yie duqv goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Yesu. Naaiv se laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Haa^mbaa^gukc nyei lungh ndiev, Tin-Hungh oix zuqc njoux yiem Mbaa^mbi^lon nyei mienh. Ninh mbuo oix zuqc benx nouh 70 hnyangx se gaux aqv, weic zuqc Tin-Hungh oix zoux ninh nyei gong. Liemh Ne^mbu^katv^netv^saa, Mbaa^mbi^lon Hungh, yaac zuqc ei ninh nyei za'eix, yaac zuqc ei Ziouv nyei za'eix zoux. Yu^ndaa Mienh zuqc zoux nouh 70 hnyangx. Yiem naaic norm 70 hnyangx nyei ziangh hoc, Tin-Hungh dingc hnyouv oix njoux Yu^ndaa Mienh fai I^saa^laa^en. Haa^mbaa^gukc gorngv, Yie oix mingh yiem wuov laauh gu'nguaaic. Yie maiv mengh baeqc mv baac oix zuov Tin-Hungh bun yie hiuv. Hnamv nyei gorx-youz, mienh muoz-doic aac, meih caux yie yiem naaiv seix zaangc oix zuqc kaux sienx fim. Maiv zeiz kaux mbuo mangc duqv buatc nyei, maiv zeiz kaux beih zaangc haiz nyei, buatc nyei, hiuv nyei. Oix zuqc kaux Tin-Hungh, kaux sienx fim, hnangv yiem Da'nyeic Ko^lin^to da'5 zaang, Baulo gong-zoh gorngv, taux ziangh hoc mbuo oix zuqc daic, mv baac Giduc oix heuc mbuo nangh daaih. Se gorngv mbuo leih nqoi naaiv norm sin, mbuo ziouc mingh yiem jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Naaic se benx sin zuqc biopv, mv baac Giduc aengx nzuonx daaih nyei hnoi, mbuo ziouc aengx nangh daaih. Ziouc mbuo mangc nor, Ziouv manc-manc zoux ninh nyei gong. Hnangv naaic, yiem naaiv Baulo cingx daaih gorngv, mbuo yiem naaiv seix zaangc kaux sienx fim, maiv zeiz kaux mbuo mangc duqv buatc nyei. Da'nyeic Ko^lin^to da'5 zaang da'7 yiemc. Meih maaih haaix nyungc maiv mengh baeqc yaac maiv maaih haaix dauh dau bun meih hiuv fai? Mienh muoz-doic aac, se gorngv meih maiv maaih, yie ganh maaih nyei, mv baac yie hiuv duqv hoqc hiuv hnangv benx fu'jueiv nyei ziangh hoc, yie bungx hnyouv yie nyei die. Naaiv se Maiv Ginv Fin-Saeng gorngv taux ninh nyei ziangh hoc. Ninh hoqc hiuv nyei se ninh bungx hnyouv ninh nyei die. Ninh yaac sienx gorngv tin-dorngh Diex zoux gong yiem ninh nyei maengc. Ninh maaih ziangx za'eix weic Maiv Ginv Fin-Saeng nyei maengc. Maiv gunv ninh maiv hiuv duqv zanc-zanc fai maiv bieqc hnyouv nzengc, maiv zeiz zanc-zanc bieqc hnyouv, mv baac Maiv Ginv Fin-Saeng hiuv duqv Tin-Hungh hiuv nyei. Maaih hnoi Tin-Hungh oix dau ninh. Weic naaiv mbuo oix zuqc bungx hnyouv ninh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih ni, meih nyei Tin-Hungh, dongh meih sienx, dongh meih kaux, meih hiuv duqv bungx hnyouv ninh nyei fai? Maiv gunv meih mv zeiz zanc-zanc bieqc hnyouv taux meih maaih waac-naaic nyei jauv, mv baac meih oix hoqc hiuv bungx hnyouv Tin-Hungh hnangv fu'jueiv bungx hnyouv ganh nyei diex maac fai? Yaac sienx gorngv domh mienh diex maac oix ziux goux ninh nyei maengc, yaac oix njoux ninh, oix tengx ninh, dongh ninh zoux fu'jueiv nyei ziangh hoc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien oix zuqc hnangv naaic kaux bungx hnyouv Tin-Hungh. Weic naaiv cingx daaih Tin-Hungh longc Haa^mbaa^gukc donv I^saa^laa^en, donv sienx Ziouv nyei mienh, ei Haa^mbaa^gukc nyei mbuox nyei eix leiz. Maiv gunv ninh mbuo buangh zuqc nyei hnangv haaix, mv baac Tin-Hungh oix hlorpv jienv, oix qam jienv, oix goux jienv sienx ninh nyei mienh. Mienh muoz-doic aac, meih sienx fai gorngv Tin-Hungh oix hlorpv jienv meih, oix qam jienv meih, oix goux jienv meih? Naaiv se Haa^mbaa^gukc nyei mbuox nyei eix leiz. Tin-Hungh oix hlorpv jienv ninh nyei baeqc fingx, sienx ninh nyei mienh, oix goux jienv, oix qam jienv ninh mbuo, maiv gunv ninh mbuo buangh zuqc nziaaux, buangh zuqc zeqc naanc, buangh zuqc Mbaa^mbi^lon hoic ninh mbuo nyei maengc, zorqv ninh mbuo mingh zoux nouh. Naaic se Tin-Hungh mborqv njaaux weic zuqc ninh mbuo hnyouv ngaengc. Mv baac Tin-Hungh maiv bun ninh mbuo daic, eix leiz maiv bun ninh mbuo zitc. Tin-Hungh oix goux jienv yaac oix njoux naaiv fingx mienh taux 70 hnyangx, Tin-Hungh dorh ninh mbuo nzuonx daaih I^saa^laa^en. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei oix mbuo Iu-Mienh, dongh sienx ninh nyei mienh, hiuv dingc Tin-Hungh hnamv mbuo, hiuv dingc Tin-Hungh oix hlorpv jienv mbuo, oix qam jienv mbuo, maiv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic. Haa^mbaa^gukc da'2 zaang, yiem da'2 yiemc, mbuo oix mangc taux douc waac mienh longc noic diev. Ging-Sou yiem Haa^mbaa^gukc da'2 zaang da'2 yiemc hnangv naaiv gorngv, Ziouv hnangv naaiv dau yie, Zorqv naaiv deix laauc yaangh nyei sic fiev jienv mengh nyei yiem la'bieiv-benv, bun tiux nyei mienh hec duqv doqc. Tin-Hungh gorngv, fiev jienv bun dongh yiem Giduc cuotv seix liuz nqa'haav 1901 mingh taux 2000 hnyangx, wuov douc lungh ndiev nyei mienh lengc jeiv bun Maiv Gih fin-saeng dongh maaih sic kuonx hnyouv. Ninh hnamv daaih Ziouv yaac hnamv taux mbuo. Yiem seix zaangc ninh mbuo oix zuqc kaux sienx fim. Liuz yie oix dau ninh mbuo, Tin-Hungh oix dau mbuo, bun tiux nyei mienh hec duqv doqc. Ziouv gorngv mbuox oix zuqc maaih ziangx za'eix, oix zuqc hiuv gorngv mbuo oix mingh haaix bung, hiuv duqv longx mbuo oix mingh nyei jauv. Mbuoqv doqc liuz ziouc haih tiux mingh. Naaic se doqc nyei mienh oix zuqc douc, oix zuqc gorngv Tin-Hungh nyei waac. Ih zanc ziex dauh mienh maiv mbenc longx mv baac qaqv zunh fai njaaux Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo oix zuqc doqc camv nyei ndaangc cingx daaih jiez gorn tiux. Yie jangx duqv gorngv, naaiv se Maggie fin-saeng, ninh gorngv nyungc zeiv. Yie jangx duqv gorngv, ninh oix jiez gorn fu-sux Tin-Hungh wuov zanc, ninh hnamv daaih maiv zuqc doqc domh horqc dorngh, maiv zuqc doqc Ging-Sou yiem domh horqc dorngh. Liemh zeih haih hoqc Ging-Sou yaac jiez gorn zunh doz aqv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun dauh kuv fin-saeng. Ninh zoux goux jiu-baang mienh. Ninh mbuox Maggie fin-saeng gorngv, oix zuqc longc nzengc qaqv hoqc Ging-Sou. Meih oix zuqc hoqc doqc ndaangc liuz cingx daaih tiux. Oix zuqc mbenc ziangx maaih lamh hnamv nyei jauv, meih cingx daaih zoux zingh ginx. Naaiv se Maggie fin-saeng duqv gorngv nyungc zeiv. Taux ndaangc ninh oix fu-sux Tin-Hungh, taux ndaangc ninh oix zunh kuv fienx, ninh oix zuqc hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac liuz cingx daaih fu-sux Tin-Hungh, cingx daaih tiux, cingx daaih zoux Tin-Hungh nyei gong. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, zeiz haic nyei. Mbuo qiemx zuqc hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac camv jienv faaux. Maiv gunv mbuo yiem haaix ndau, yiem haaix norm deic-bung, mbuo oix zuqc hoqc hiuv Ging-Sou camv jienv faaux. Mbuo maiv haih hoqc hiuv duqv nzengc, mv baac mbuo oix zuqc hoqc hiuv hnyangx jiex hnyangx camv jienv faaux, weic bun mbuo haih longc Ging-Sou nyei waac dorh mbuo nyei maengc, aengx dorh ganh dauh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh weic naaiv mbuo cingx daaih maaih porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Weic naaiv mbuo cingx daaih juangc jienv lomh nzoih hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac yiem dienx taaih. Naaiv se benx yietc nyungc za'eix, dongh mbuo juangc jienv hoqc hiuv maiv gunv zoux fin-saeng fai maiv zoux fin-saeng. Se gorngv mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, benx ninh nyei baeqc fingx fai sienx Tin-Hungh nyei mienh, juangc jienv oix hlo faaux yiem sienx fim. Naaiv se benx yietc norm qangx, dongh mbuo maaih qangx zanc-zanc muangx Tin-Hungh nyei waac. Ih zanc haih siou jienv yiem ziex norm dorngx, bun mbuo haih koi, haih muangx, haih zaah mangc. Hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac gunv hoqc hiuv camv, gunv tengx duqv mbuo camv. Hiuv camv tengx camv, hiuv zoqc tengx zoqc. Naaiv zien nyei, mienh muoz-doic. Weic naaiv tov Tin-Hungh korv-lienh tengx mbuo mouz laanh mienh, dongh jorm hnyouv hoqc Ging-Sou nyei waac, bun mbuo hiuv camv jienv mingh, haih tengx duqv mbuo camv jienv faaux. Haa^mbaa^gukc 2 zaang 3 yiemc Ging-Sou gorngv, Weic zuqc naaiv deix laauc yaangh nyei sic corc zuov taux dingc ziangx nyei ziangh hoc cingx daaih cuotv. Wuov deix ziangh hoc oix siepv-siepv nyei taux, yaac za'gengh zien nyei. Se gorngv buatc ngaih nor, oix zuqc zuov taux cuotv. Ninh ndongc haaix zungv oix cuotv daaih, yaac maiv zaih jiex ndaangc. Weic naaiv, naaiv deix laauc yaangh nyei sic corc zuov taux dingc ziangx nyei ziangh hoc cingx daaih cuotv. Zuov jienv mangc nyei douc waac mienh, ninh mbuo buatc liuz naaiv kang laauc yaangh nyei sic, dongh biux mengh taux buo nyungc yiem 2 mingh taux 20 yiemc. Da'yietv nyungc se Tin-Hungh siemv I^saa^laa^en Mienh nyei zuiz, yiem 5 mingh taux 13 yiemc. Da'nyeic nyungc se Tin-Hungh weic hoz nqaang nyei za'eix, hiuv Ziouv nyei njang-laangc nyei mienh oix yiem buangv lungh ndiev hnangv wuom buangv koiv nor. Naaiv yiem 14 yiemc. Bun cing taux zuov taux ziangh hoc, taux Ziouv buangv nzengc njang-laangc nzuonx daaih, naaiv deix laauc yaangh nyei sic cingx daaih cuotv. Naaiv douc Ging-Sou hnangv I^saa^yaa 11 zaang 9 mingh taux 12 gorngv nyei waac, aengx caux Hipv^lu 10 zaang 37 taux 38, yaac lengc jeiv nyei dorh naaiv da'faam yiemc nyei waac daaih gorngv. Naaiv deix laauc yaangh nyei sic tiuv benx Ziouv. Eix leiz se Ziouv aengx nzuonx daaih. Naaiv deix laauc yaangh cuotv daaih liuz, hiuv duqv Ziouv nyei njang-laangc nyei mienh oix yiem buangv lungh ndiev. Mv baac yiem da'faam, mv baac yiem naaiv deix hnoi-nyieqc mbu'ndongx, caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh weic ninh sienx kaux Tin-Hungh duqv ziangh jienv. Naaiv se jienv nyei waac donv Yiutai caux Janx. Lomaa 1 zaang 17 yiemc. Gorngv taux Janx, Gaa^laa^tie 3 zaang 11 taux 14 yiemc. Donv Hipv^lu Mienh yiem Hipv^lu Sou 10 zaang 38 yiemc. Sienx kaux Tin-Hungh duqv ziangh jienv, maiv daan zoux bun Janx haih duqv njoux. Yiem I^saa^laa^en zengc njiec nyei mienh yaac duqv njoux. I^saa^laa^en Mienh corc m'zing mbuov maiv sienx. Se gorngv mbuo mangc yiem Lomaa 11 zaang 1 taux 5 yiemc, yaac maiv maaih sai mienh caux zaangc Ziouv nyei biauv. Weic naaiv ziouc maiv haih ei jienv Ziouv nyei leiz-latc zoux. Tin-Hungh se hnangv naaiv. I^saa^laa^en zuqc zunc cuotv deic-bung weic dingc ninh mbuo nyei zuiz. Yiem 2 Ko^lin^to 3 zaang 12 mingh taux 15. Mv baac Ziouv korv-lienh dauh dauh Yiutai Mienh haih hnangv Apc^laa^ham maaih hec nyei sienx fim. Tipv Deic Douh 15 zaang 6 yiemc, Lomaa 4 zaang 1 mingh taux 5 ziouc duqv njoux. Mv baac naaiv maiv bungx ndortv. Tin-Hungh caux Ndaawitv laengz caux Baa^le^saa^tien Deic-Bung nyei ngaengc waac. Se gorngv mbuo mangc Nzamc Leiz-Latc 30 zaang 3 yiemc caux 2 Saa^mu^en 7 zaang 16 yiemc, weic zuqc Ziouv hiuv taux njang-laangc nyei mienh oix yiem buangv lungh ndiev. Ziouv aengx oix yiem ninh nyei cing-nzengc singx dinc. Beiv mangc Lomaa 11 zaang 25 taux 27. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih haih kaux zien leiz. Maaih hnoi Tin-Hungh oix bun mbuo dauh dauh mengh baeqc nzengc. Naaic se jienv haic nyei hnoi. Yie maiv nangc oix hiuv gorngv wuov tin-dorngh nyei jauv benx jiem. Mv baac gauh oix hiuv se dongh ih zanc baamh mienh za'gengh oix hiuv duqv camv nyungc jienv haic nyei sic. Yiem naaiv deix ziangh hoc, yiem mbuo nyei seix zaangc oix zuqc sienx Tin-Hungh, oix zuqc kaux sienx fim. Naaiv se longc jienv haic nyei ziangh hoc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv, naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, dongh mbuo duqv hoqc hiuv nyei jauv. Nyungc-nyungc laauc yaangh nyei sic zuov taux dingc ziangx nyei ziangh hoc cingx cuotv daaih. Tin-Hungh ganh dingc ziangx ziangh hoc weic bun maanc nyungc maanc sic cuotv daaih doix-diuc nzengc. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo cingx daaih oix zuqc kaux Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh, bangc ninh hnangv cingx daaih ziangh jienv. Kaux ninh hnangv cingx duqv njoux. Sienx ninh hnangv, ei Ziouv Ging-Sou nyei waac hnangv cingx daaih njoux duqv mbuo nyei maengc, cingx daaih haih ei Tin-Hungh nyei waac. Mbuo sienx kaux Ziouv Yesu hnangv cingx daaih njoux mbuo nyei maengc. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, naaiv se dongh mbuo caux jienv hoqc hiuv porv mengh Ging-Sou yiem ih hnoi nyei zien leiz. Ndaangc mbuo oix dingh njiec, oix bun mbuo liemh nzoih nzieqc nzingc hnyouv, nqipv m'zing daux gaux. Tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo haih sienx dingc Tin-Hungh, bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv tin-dorngh Diex, ceng meih, taaih meih. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, za'gengh ziepc zuoqv haic nyei Tin-Hungh, hnamv haic lungh ndiev mienh nyei Ziouv. Ziouv dingc ziangx nyei ziangh hoc cingx daaih cuotv. Haaix nyungc dongh Ziouv dingc ziangx ziouc cuotv daaih ei jienv Ziouv nyei ziangh hoc. Tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo mouz laanh mienh dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx, bun ninh mbuo za'gengh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh nyei Ging-Sou, yungz ganh nyei lingh wuonh, yungz ganh nyei maengc. Hoqc hiuv Ging-Sou camv jienv faaux weic bun yie mbuo haih mengh baeqc taux Ziouv nyei za'eix, yaac hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, mengh baeqc Ziouv nyei fangx zeiv, Tin-Hungh nyei en bun taux lungh ndiev mienh. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih. Tov Ziouv ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx, muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac liuz, maaih hnyouv a'hneiv ei jienv zoux, bun ninh mbuo nyei maengc duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv buangv nzengc yiem ninh mbuo nyei maengc, biux mengh cuotv bun taux ganh dauh mienh. Laengz zingh Ziouv oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv dauh dauh zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuoqc naaiv oc. Deix hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Baengh orn. Shalom. kouv fih hnangv. Kuonx hiuv nzauv huaang jomc kouv zinh nyaanh. Maaih deix cong-mengh zinh nyaanh maiv camv, zuqc daaih fih hnangv setv mueiz ziangh hoc. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, setv mueiz baengh orn lingh wuonh maiv daic. Ziangh maengc duqv longx dongh meih qiemx zuqc, mengh maaih jaax-zinh mueiz Ziouv laengz jiex ngaengc waac. Haaix dauh maiv gaengh maaih Ziouv Yesu, maiv dungx la'kuqv sienx Ziouv ih zanc aac. Ziouv oix goux longx lingh wuonh wuov ndaangc, setv mueiz caux Ziouv ga'naaiv. Baengh orn nyei dorngx mbuo maiv gaengh taux, yiem naaiv baamh gen corc buangh youh dauh. Haaix dauh sienx Ziouv corc maiv dorngx kaux, gueic se haaix zanc ziangh maengc yietc liuz kuh yiem. Haaix dauh maiv gaengh maaih Ziouv Yesu, maiv dungx la'kuqv sienx Ziouv ih zanc aac. Ziouv oix goux longx lingh wuonh wuov ndaangc, setv mueiz caux Ziouv ga'naaiv. Baengh orn nyei dorngx mbuo maiv gaengh taux, yiem naaiv baamh gen corc buangh youh nzauh. Haaix dauh sienx Ziouv corc maiv dorngx kaux, gueic se haaix zanc ziangh maengc yietc liuz kuh yiem. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000.